Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepaîkeu hezie 2 kum 2022 dam mai hechu gu Zeme News ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge lia gai dai ra de lei. Manipur ge Crime Investigation Department, CID of Manipur gu Police Office ge nzenai kepaîkeu hezie 1 kum 2022, hemamai tingchu nchat 2 hi ge hemi ze taupat de lei ze kacheu lei. Zai chipau bam ge hemi taupat de leibe seu lube luage fire tenderme bau ne kelo ze spot bam ge wang ze hemi ze tew nsau gai de lei ze sa lei. Zai Manipur Crime Investigation Department, CID Office ge ndaigum ze hemi taupat mei kacheube chuna riâ changbe chising mak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Kagene ziemmena gekieme ne henum sia gai ze chipau bam ge hemi taupatbe ze current short tewbe gene hemi ze taupat ra hangge num gai lei ze kacheu lei. Zai Manipur Crime Investigation Department, CID gu office taige bam ramme Manipur Imphal West gu police station du bam, zai Manipur Rifle, Imphal Secretariat, BSNL office du bam de lei ze sa lei. Chige hemi taupatbe ge fire tenderme bau ne hemi za tewmut kam ni de lei, acheu lei du CID officeme bau gu documents ramme, zai office material office ge crore ramme teitatewbe ramme gekie za run sia kam ni de lei ze kacheu lei. Zai anui Ziemeram Pelonsa WhatsApp group gu admin peu DS Namrei kacheubepeu ne anui haimena chi ra hangge ma nsa ndu lia gaibe ze nangnui haimena suage ndu lia gai dai ra de lei. US gu House Speaker Nancy Pelosi ne nchumai kepaîkeu hezie 2 kum 2022 dam mai ge Taiwan kedei ze wangchang ra hangge henum gai de lei ze kacheu lei. Nikkei Asia gene sam ndu lia gaibe ze US gu House Speaker Nancy Pelosi ne tebeitewtatbe ze deidi medai ge wang ra tatchu la de lei ze kacheu lei. Zai nchunai kepaîkeu hezie 2 kum 2022 dam mai tingmui ge Taiwan kedei ge wangchang ra hang du sachi lak rei lei ze kacheu lei. Leus du USme ne aircraft carrier medai benai warship ramme lang gai ze tat pro la de lei ze kacheu lei. Fighter jet ruage F-35 nai seat ejector mechanism ramme du chegap tew ze la de lei. Zai chuna F-22 nei limbe ramme US gene bedung tew ze limchu kam de lei ze kacheu lei. Kagene mau mak ze Nancy Pelosi kacheube pui ne Asia deidi medai ge ngkia wangbe luage Taiwan kedei ge ngkia gu ze tebeitew gai lei dizai na Chiname ne Taiwan kedei ge ze hereichu ra hangge num gai de lei ze kacheu lei. Zai China kedei gu President Xi Jinping kacheubepeu benai Chiname gu military chipaîme ruage besuitewme ramme Defence Ministerme ramme ne sa ze Nancy Pelosi kacheube pui ne Taiwan kedei ge ngkia wang ze sau gai lei dizai na penui gu chipaîme ramme zei mak zai ntau mak ze ngaichu ra hangge tew gu de lei ze kacheu lei. Zai anui Indiaram MP Madhya Pradesh ge nzenai kepaîkeu hezie 1 kum 2022 hemamai ge private gu hospital ge hemi taupatbe gene mina hang sekuime je hemi ne ruchat ni de lei ze kacheu lei. Zai Madhya Pradesh Jabalpur gu Superintendent of Police SP Siddharth Bahuguna kacheubepeu ne sa ze chi private hospital ge hemi taupatbe gene mina hangna kahezamme za chuna petai ge reheuki bamme ge penai je teleu ra hangge langtone lei ze kacheu lei. Zai SP ne sa ze chige hemi taupatbe ze current short tewbe gene hemi ze taupat de lei ze kacheu lei. Kagene chuna chige pebam ge ze hemi tew kansaume bau ne hemi ze tew nsaune lei ze sa lei. Zai Kerala gu Health Departmentme ne sa ze chuna Indiaram Kerala gene railangbe tew ze monkeypox virus herarit gene mina hangkat â chai de lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu ze UAE gene Kerala Indiaram wang kau lei ze kacheu lei. Zai chi Kerala mpeu petingkum 22 kau monkeypox virus herarit gene chai dibe peu ze UAE gene National Institute of Virology Pune ge wang gai zai Pune gene Kerala ge wang gai kakdai kau de lei ze kacheu lei. Zai Kerala gu Health Minister Veera George kacheubepeu ne sa ze, aipaupeu ze UAE gene monkeypox virus herarit pung lu ze Kerala ge wang di kau de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram zai Kerala ge monkeypox virus herarit gene mina hangkat railangbe tew ze Indiaram ge chaipat dibe ziegene Kerala state ge chuna hela gene tebeitew wangme mina hangkaime ze Kerala Thrissur kacheube bam ge home quarantine kai ze lamui de lei ze kacheu lei. Zai chuna Kerala state ze situation ze under control ge lamui de lei, mâ du hing ra ga de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine ge millionaire kau mina hangkat mpeu nung benai penâu ze Russiame ne penai ki peireige missile bomb ne tuâ ze tewka'nsiabe gene penai mina hangna chai di de lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian millionaire pe zi Oleksiy Vadatursky kacheube peu benai penâu Raisa kacheube pui ze Russiame ne penai ki peireige missile ne strike tewbeibe ziegene penai ze chai di de lei ze sa lei. Zai penai chaibe ze Ukraine Mykolaiv City gene chai de lei ze kacheu lei. Zai chai dibe peu Vadatursky kacheube peu ze founder of Nibulon kau lei. Zai airunne mak ze Ukrainian city zai Ukrainian gu country ge agriculture companies lu tâtewbe gu companies teibe ge pa ne dilang kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene President Volodymyr Zelensky ne aipaupeu chai dibe ndeu ge pesuisiabe sam zai airunne mak ze Ukrainianme hangge kahekumbe sam ze pa ne raw gai de lei. Zai pa ne sa ze aipaupeu gumbe peu ne Ukraineme hang runne sa ta di ze kedeireime hangge du hetak ze gui bambe kau de lei. Acheu leuse du chuna pa keringbe ga gai dibe ze anui haimena hangge hekum kandibe de lei ze kacheu lei. Zai Russiame gu headquarters of Russia Black Sea Fleet, Crimea Sevastopol kacheube bam ge Ukraineme ne penui gu drone tei lu ze nggibe gene Russiame gu authorityme mina hangserukme kahezam de lei ze kacheu lei. Zai Russian officialme ne sa ze Ukraineme gu penui peireige drone limwangbe ze penui je pie ra hangge zai penui je peu ra hangge limwangbe mak ze kagene penui je nggi ra hangge zai penui je tewchat rabe hangge limwang kau de lei ze kacheu lei. Zai Kolkata West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee kacheube pui ne sa ze, Kolkata West Bengal ge district kechibe sena lat kai dai gu de lei ze kacheu lei. Zai chuna Kolkata ge district sena lat kai dai dezaine Kolkata ge district pelane 30 chang du de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge henai kum kum 2022 kepaîkeu ge State Bank of India, SBI gu bank ze kepaîkeu ge hezie 18 ne hangge bun gu lei ze kacheu lei. Zai aize hezie 18 SBI bank bun rabe ze peting za chuna riâ changbe confirm tew gai mak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Acheu leuse du henai kum kum 2022 kepaîkeu ge hezie 18 ne hangge SBI State Bank of India ze bank ze bun gu lei ze sa lei. Zai Indiaram ge ’nzenai kepaîkeu hezie 1 kum 2022 hemamai ge COVID-19 herarit case kechibe nîm pat kakdaibe pelane 16,400 ze mina 64,000me je nîm pat zai mina 39,000me chai di de lei ze kacheu lei. Zai Ministry of Health and Family Welfareme ne ma ’nsa pau gaibe chai sui ze chuna Indiaram ge COVID-19 herarit gene ’nra ze bamme 1,03,989,889me ’nra ze lamui lei ze kacheu lei. Zai kum 2019 gene henai kum kum 2022 riâ chang ge COVID-19 herarit gene Indiaram ge pelane tew ze chai dibe 5,26,396me chai chang de lei ze kacheu lei. Aigene namai gu Zeme News ma ’nsa luai gai de lei, pie gai nime zai ’ngking gai nime leine ze to de lei. Zai haimena je pie gai ze bam ra hangge kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei. मनुष्य के sponge समान फेफड़े हवा सोखने के लिए बने हैं, लेकिन कुछ लोग फेफड़ों को बीड़ी सिगरेट का धुआं सोखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक आम धूम्रपान करने वाले व्यक्ति के फेफड़ों को अगर आप निचोड़ कर देखें, तो इतनी मात्रा में आपको साल भर का कैंसर पैदा करने वाला टार मिलेगा। इतना टार आपको बीमार, बहुत बीमार बनाने के लिए काफी है।